Sólstrókar eru strókar sem að ganga út úr sólinni. Þetta myndar nokkuð skonar svona boga af efnum út úr sólinni og mynda að hluta til sólkórónuna. Við sjáum þetta ekki, þetta ekki mjög bjart, en þegar það verður sólmyrkvi, þegar tunglið skyggir á sólina, þá förum við að sjá þessa sólstróka og sólkórónuna sjálfa.